Ṛebbi yesseḥbibir, ay atmaten, fell-aneɣ, ixaṭer inna ur yebɣi ara a ɣ-yaɣ kra. Mačči lmeɛna-s ur d-nettɛeddi ara di lewqat iṣeɛben, mačči lmeɛna-s ur nettwajraḥ ara, mačči lmeɛna-s ur ɣ-d-nettu ara usennan deg uḍar-nneɣ neɣ deg ifassen-nneɣ, mais cfiɣ ad k-d-iniɣ, Ṛebbi, tamuɣli-ines fell-ak, ɣef liḥala-inek. Yettḥarab fell-ak i wakken-nni taswiɛt-inek ur tettɛeddi ara sennig wayen umi ur tezmireḍ ara. Ṛebbi yettḥarab fell-ak i wakken-nni ulac d acu ara k-yaɣen, mais yettkontroli en même temps taswiɛt-nni-inek ur tettɛeddi ara tilisa n tezmert-ik. Jamais Ṛebbi ad iɛemmed ad tɛeddi di liḥala-inek i tilisa n tezmert-ik, d ayen i yewɛed win yebɣan ad t-iɣer umbeɛd 1 Corinthiens 10:13. Ṛebbi jamais ad iɛemmed i liḥala-inek akken i s-ihwa tella liḥala-inek. Ay akken i s-ihwa ad teddreḍ lweqt-ik tura, mais ili-k di ṭṭmana belli tamuɣli n Sidi Ṛebbi tella fell-ak, yernu tamuɣli-ines daɣen tella ɣef liḥala-inek, i wakken ur tettɛeddi ara les limites. I wakken ulac d acu ara k-yaɣ. Tikwal nettɛeddi-d di les moments anda i s-neqqar tanaweḍ la dépression. Tikwal nettɛeddi-d di les moments neqqar tura nebru iman-nneɣ dayen, ad bruɣ i kullec. Mais mi ara d-nemmekti averset-agi 1 Corinthiens 10:13, belli c'est une promesse de Dieu. Ṛebbi iwɛed annect-agi ur k-yettaǧǧa ara ad tɛeddiḍ sennig tezmert-ik. Yettak-d ṭṭmana i wakken ad tkemmleḍ, ad telḥuḍ di liḥala-nni akken i s-ihwa tella. Xaṭer tamuɣli n Sidi Ṛebbi tella fell-aneɣ ɣef yal yiwen deg-neɣ.